Tere taas! Tänavu räägime uuest Opeling Signiast. Opeling Signia esimene põlvkond tuli välja 2008. aastal ja võlus nii paljud inimeste südamed, et jube. Hauhinnad! Meeletu kuulsus! Jaai! Ka päästis Opeli pankrotti surmas Venemaale. Nüüd on Opel maha müüdnud prantslastele ja Saksamaa andis oma viimase löögi tehes uue Insignia siis veel General Motorsi all. Nüüd uus Opel Insignia, sellel on 17 ja 18 olised valuväljed. 12 uhket värvitooni on pakkuda. Ohutussüsteemidena on pakkuda adaptiivne kiirushoidik, tagante lähenejat hoiatussüsteem ja hädapidurdussüsteem ja pimede nurga andurid ja võtmete käivitus on standardvarustuses. Ja mitte pimestavad kaugtuled siis Intel Lux LED esituledes. Mootori valik algab 1,5 liitrise mootoriga 104 kW ehk 140 hobujõudu. Seda pakutakse ka 122 kW ja selle hinnad algavad 19,200 eurost. Siis on olemas 2 liitrine, 191 kW, 260 hobujõuline. Mootor 30,700 eurot tuleb maksta selle eest, kuid selle eest võite panna nii kiiresti kuhu iganes, kas või taevasse, kas või kosmosesse, kuhu iganes. Siis on olemas 1,6 liitrine diiselmootor, millel on 81 kW 110 hobujõudu ja mille hinnad algavad täpselt 21,000 eurost. Ja 1,6 liitrine 154 kW 210 hobujõuline mootor on siis diiselmootor kõige kallim 34,000 eurot. Talle pakutakse uhked navigatsioonisüsteemi kolme mõõtmelised majad on sellel R4 Interlink Boss helisüsteeme. Tagumisi istmeid saab 40-60 proportsioonis alla klappida. Ja sees on olemas siis ka väga uhke roole, multifunktsionaalne head-up display, ergonoomilised nahkatega istmed. Varustusastmed on Insignia, Edition, Dynamic ja Innovatsioon. Uus Opel Insignia vallutab maailma. Oma telefoni saab ka panna juhtme vabalt laadima. Pakkuda on Grand Sport selline uhke sedaan, nii öelda jaga universaalkirega versioon. Insignia tahab elada ja teid reeglitest vabast kustuda. See on uus Opel Insignia. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalal Nice Luxury proovisõidus.
kohtumiseni.